No laangem Waarden kënnt dëse Mount endlech erëm eng nei Ausgab vun den UK News. Hei steet näischt drop. Merci. Gudden Owend dir Dammen an dir Hären, mäin Numm ass Augustine Laurent an dës sinn d'Uelzechtkanal News. Lëtzebuerg verséint am Chaos. Nodeems de Wanter och bei eis am Ländchen ukomm ass, hu vill Leit mat Komplikatiounen op de Stroossen ze rechnen. Mir hunn zwee Matbierger en Dag laang op de Stroosse begleet. Opgrond vun de Wiederkonditioune sinn d'Stroossen an d'Trottoiren mat enger Äisschicht bedeckt. Dëst ass eng Gefor fir d'Foussgänger. Mir bieden dofir all Matbierger, virun hirer Dier ze streeën. Mär roden och jidderengem of, den Auto haut ze benotzen. Ween allerdéngs fort muss, soll eng Noutfallausrüstung mathuelen, fir op alles virbereet ze sinn. Salut! An? Jo, an du? Tiptop. Putain, ass kal wéi Sau, Jo, hal op, ass richteg glat. Dréck d'Luucht do vir mol, do ass scho Verkéier. Putain, wat leeft dann hei? Wann net, de fahr erop, dat ass eng Deviatioun, dat ass eng. Scheiss. Oh nee. Oh, wat leeft? Mir hänke fest. Bon, ech mengen, mir mussen zwar nach e bëssen hei bleiwen, ne? Wéi ech dat hei elo gesinn. Ech mengen och. Gutt, datt ech nach Schal a Mutz agepak hunn. Ah, mee et wäert bestëmmt gläich ee kommen, ne? Ah, bestëmmt. So Sosch, wëlls de vläit eng Mentos Fresh oder ass et der ze kal? Sief einfach roueg. Voilà, dann eben net. Putain. So, lues muss mer zwar eppes iessen. So Arnaud, hu mir net nach eppes ze drénken? Jo, ech kucke mol no. Oh. Jo, dann deet mer leed, ja. Okay. Mir mussen zwar probéieren e bëssen ze schlofen. Jo, dat wär nawell net schlecht, jo. Endlech! Jo, ech mengen, et gëtt awer elo Zäit, ne? Merci. Kee Problem, ne? Oh, dat ass schéin. Ech hoffen iech huet dee Bäitrag gefall. Elo komme mer zum Wieder. Merci Laurent. Am Süde ginn et 30 Grad, d'Grillsaison ass definitiv ugelaf. Gitt der bei de Metzler an är Würschter sichen, da geet ab. Am Centre ass Tornadogefor, do géif ech iech uroden doheem ze bleiwen oder klenge Weekend bis an de Süden ass och flott. Am Norde ginn et minus 15 Grad, zwee Meter Neischnéi a vu menger Säit aus vill Gléck a vergiesst d'Dose Ravioli net.